Bila akidah dia benar, dia kenal siapa Tuhan dia sudah masuk ke pintu dalam. Tapi untuk keluar pintu yang di belakang, ini adalah ma'rifat khasah. Ma'rifat khasah. Ma'rifat khasah ini diperoleh daripada mana? Daripada akidah yang betul dan daripada fiqh yang diamalkan. Bila kedua itu dia sudah selari, baru dia boleh keluar daripada pintu ini yang dipanggil pintu tasawuf. Maka Imam Al-Ghazali beliau karang sebuah kitab yang masyhur yang kita tahu, kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin, dalam kitab itu beliau ada menyebutkan bahawasanya tasawuf ini dipecahkan kepada dua. Pertama tasawuf yang muamalat, yang kedua tasawuf yang mukasyafah. Tasawuf yang muamalat itu adalah titik tolak daripada akidah dan juga fiqh yang betul. Dan kita dapat tasawuf muamalat membahaskan tentang sifat sabar. Orang yang sembahyang, orang yang kenal siapa Allah Ta'ala, dia sabar. Kadang ini semua daripada Allah, bukan daripada diri dia. Apa dia tak dapat diridha, itu tasawuf yang muamalat. Apa yang dia peroleh, dia syukur. Ini tasawuf muamalat nama dia, kata Imam Ghazali. Namun satu lagi tasawuf yang berat dipanggil tasawuf mukasyafat, atau kita kata tadi ma'rifat khasah. Yang ini merupakan satu daripada ma'rifat yang sangat halus. Kalau ma'rifat ketika fiqh dan juga akidah, ma'rifat berkaitan dengan mentauhidkan zat, sifat, af'al. Bila dia masuk kepada ma'rifat khasah, dia sudah mentauhidkan zat, sifat, asma, af'al. Jadi maknanya ialah tingkatan di sebalik ma'rifat yang aman akan membawa kepada ma'rifat yang khasah, yaitu ma'rifat yang ahli sufi. Maka tauhid ini dia sangat besar kaitannya dengan fiqh dan juga dengan tadi tasawuf. Sama tasawuf yang muamalat yang di dalam ini, atau tasawuf yang mukasyafat yang lebih besar lagi. Sebagaimana Syekh Junaid Al-Baghdadi ada menyebutkan, yang biasa saya sebut kuliah itu disebut juga, apabila Syekh Junaid mengatakan kun anta bila anta. Kun anta bila anta, ini perkataan yang mudah kita sebut dan boleh kita faham mungkin, tetapi maksudnya sebenarnya sangat mendalam. Kun anta, jadilah dirimu bila anta tanpa dirimu. Ini sebenarnya perbahasan ilmu tauhid yang sangat dalam, yang sangat halus. Karena dia membahaskan tentang Allah bersifat iradat, Allah bersifat kudrat, Allah bersifat ilmu, menetapkan sesuatu walau kau berusaha bagaimana sekalipun, ketentuannya daripada Allah, bukan daripada kamu. Apa yang kamu dapat, kamu rasakan bahawasanya itu daripada Allah dan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat kudrat, iradat, ilmu. Bila kita sedar sampai tahap itu sebenarnya kita sudah termasuk di dalam satu kelompok yang disebut oleh Imam Junaid Al-Baghdadi, kun anta bila anta. Tapi di sudut muamalatnya ialah dan tasawuf yang muamalat, jauhkan daripada perasaan-perasaan bahawasanya tidak setuju dengan apa jua ketentuan daripada Allah Ta'ala. Itu tasawuf muamalatnya. Bagaimana kita kata jauhkan? Apakah istilahnya? Sabar. Sabar, sabar, ya, sabar. Kalau apa kita dapat, nak kita begitu semoga berel-berelkan alhamdulillah saya dapat ini, tak perlu. Syukur kepada Allah Ta'ala. Dan kita tak dapat apa yang kita nak, kita sabar. Dan apa perlu kita buat lagi? Itu tasawuf yang beramal. Tetapi pula satu sudut yang lain lagi, yaitu dia tidak merasa langsung dalam diri dia bahawasanya apa yang dia buat tadi kesemuanya daripada dia, semuanya daripada Allah yang menggerakkan hati dia, semuanya daripada Allah yang maha berkehendak, mengkehendaki dia berkehendak seperti itu, kesemuanya daripada Allah Ta'ala. Maka lahirlah yang dikatakan kun anta bila anta. Itu adalah pintu keluar kepada tasawuf yang mukasyafat, tetapi dia kena berada pada tasawuf yang muamalat terlebih dahulu berdasarkan akidah dan tauhid yang benar.
Kalau dipisahkan salah satu daripada kedua-duanya, maka pincanglah langkah seseorang yang berkeinginan untuk masuk ke dalam ilmu tasawuf yang mukasyafat atau dalam ilmu tasawuf yang muamalah, atau nak menjadi seorang yang al-arif yang memiliki makrifat, sama ada yang ammah ataupun yang khassah. Dipisahkan tasawuf, dipisahkan akidah ini daripada ibadah, maka takkan menjadi sama sekali. Takkan menjadi. Orang yang tak semayang di terpasang akidah, di terpasang tasawuf, di terpasang akidah, ini pemongan. Ini pemongan berdusta. Dan berdusta semata-mata. Kalau orang benar-benar berakidah, dia mesti rindu kepada Allah Ta'ala. Sebab dia kenal siapa dia Allah Ta'ala. Dia tahu siapa Tuhan dia. Nak buat sesuatu yang tak baik, dia tahu Allah sedang melihat dia. Dia tahu. Maknanya orang ini bertasawuf. Tapi selama mana tak berasa malu kepada Allah Ta'ala, tidak ada rasa rindu, beribadah rasa biasa-biasa sahaja, tidak ada halawatul iman, artinya orang ini tidak ada akidahnya, tidak ada tasawufnya. Atau dia berakidah tanpa fiqh, orang ini juga sama kedudukannya. Dia tidak dikatakan seorang yang beriman, karena Allah yang menitahkan supaya itu dilakukan. Allah yang menitahkan supaya ini dilaksanakan. Allah yang menitahkan ini jangan dibuat. Kalau dia buat, maka dia bukan orang yang berakidah. Otomatis dia bukan orang yang bertasawuf. Orang tasawuf tuan, dia sangat taat kepada Allah Ta'ala. Sebagaimana dia nak anak dan taat kepada diri dia, dan dia sendiri dengan Allah Ta'ala betul lebih daripada itu. Kita kan begitu. Nah, anak kita taat kepada kita, cakap A mesti ikut, cakap B dia mesti kata B. Pada masa yang sama Allah kata A, kita kata B. Maknanya Allah suruh buat ni, kita tak mau buat. Yang dilarang itu yang kita buat. Artinya orang ini tidak bertauhid dan tidak bertasawuf. Wallahu a'lam. Masya Allah, alhamdulillah. Ada penjelasan yang dapat lebih kefahaman yang jelas lah tentang tasawuf dan juga tauhid. Jadi sebagai kesimpulan daripada dua soalan tadi, ialah kita tak dapat tidak. Pertama kali yang paling utama ialah mesti melalui tasawuf muamalat terlebih dahulu. Tasawuf muamalat ni tasawuf permulaan lah, ataupun kita namakan sebagai tasawuf harian yang perlu kita fahami dalam kehidupan kita, insya-Allah. Baik. Seterusnya Ustaz, soalan yang ini lebih panjang lah, mungkin ada kaitan dengan solat kita yang kita bincang untuk program tahsin solat yang dianjurkan oleh Pertubuhan Pendidikan Islam Azim yang dipengerusikan oleh Al-Fadhil Ustaz Husairi. Jadi program ini kita nak menumpukan solat. Jadi soalan yang keempat ini ialah bagaimanakah tauhid itu, penghayatan tauhid yang kita dengar daripada awal tadi, memahami erti tauhid dan juga bagaimana hubungan tauhid digabungkan dengan tasawuf dalam ibadat, dalam kehidupan. Jadi yang seterusnya kali ini ialah bagaimana tauhid itu dikaitkan dengan ibadat solat itu sendiri. Bagaimana tauhid nak dikaitkan dengan solat 5 waktu, dalam solat sunat, nak merasakan ketauhidan dalam ibadat solat tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan Pak Bapak, saya urutkan. Jadi yang ini boleh kita katakan sebagai puncak perbahasan kita. Kalau tuan-tuan ikut daripada awal tadi, saya sebut tentang akidah, tentang sifat wujud. Kemudian kita kaitkan dengan ma'rifat, ma'rifat yang umum dan ma'rifat yang khas. Kemudian saya katakan tadi masuk dengan pintu fiqh dan juga tasawuf. Ya, kita kata faedahnya, barang siapa bertambah ibadatnya fiqh, maka bertambah ma'rifatnya, karena kedua-duanya seiring. Dan bila sudah seiring, dia akan sampai kepada ma'rifat khas.
Jadi saya nak buat satu ringkasan daripada yang saya sebutkan tadi. Mungkin tuan-tuan bertambah paham atau mungkin tuan-tuan bertambah berbaur. Baik. Tapi ini perbahasannya ketika saya ingat semasa saya masih kecil. Masa itu usia saya baru 13 tahun. Kalau tuan-tuan pernah mendengar nama Tuan Guru Haji Ahmad Hafiz dari subuh atau saya mengaji depannya, satu apa saya tak faham selama 3 tahun mengaji. Kita hikam dan juga Nurul Hafiz. Baik, saya nak buat kesimpulan sahaja berkaitan dengan tadi. Kenapa saya sebut nama tokoh? Tokoh ini merupakan salah seorang daripada ahli tasawuf di Negeri Sembilan yang sudah diwar-warkan. Dikata ketika dia meninggal dunia, jenazahnya hilang, 3 kain kafan sahaja, dan saksi itu masih hidup. Saksi masih hidup ketika mengebumikan dia betul ke papan, dia tengok 3 kain keluar dari tangan. Jadi ada disebutkan berkaitan dengan tauhid dan juga salat. Dan salat ini kalau kita lihat kaitannya ialah peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Ini sekolah saya sambung dari lidah guru saya sahaja. Ketika Nabi kita nak Mi'raj maknanya naik. Mi'raj naik. Isra itu mendatang. Maknanya Isra itu dikatakan satu perbuatan berjalan pada waktu malam. Kenapa berlaku pada waktu malam? Karena malam itu adalah saat yang paling sesuai percakapan di antara Habib dengan Mahbub, pencipta dan yang dicinta. Saat yang paling sesuai. Nak bercakaplah ketika pada waktu malam di antara seorang yang mencintai dan seorang yang dicintai. Maka Nabi kita dibawa pada waktu malam Isra, yaitu dia berjalan dengan cara mendatang. Dan setelah mendatang, dia naik ke atas satu persatu. Daripada ketika mendatang tadi, yaitu Nabi kita dikatakan basyariyatul fil ardh. Kedudukan makamnya ialah makam sebagai seorang manusia di muka bumi. Setelah dia Mi'raj, dia salat bersama dengan para nabi, bersama dengan arwahul mu'minin yang bilangannya tidak dapat dikatakan berapa. Sehingga ada kitab menyebutkan yaitu arwahul mu'minin di kalangan para roh yang sudah mati dan roh yang lagi akan diciptakan yang beriman kepada Allah, mereka diberikan penghormatan untuk salat bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah salat, sebelum dari salat, Nabi kita dibawa Isra tadi kan, ada 3 malaikat. 2 disebutkan nama, 1 tidak disebutkan nama. Salah seorang 2 disebutkan nama itu adalah Jibril atau Jibril. Nah, maksud Jibril, Jabril dan waktu kita Jibril itu memang ada dalam kitab Jibril, Jabril. Maka salah satu malaikat Jibril, kita tahu dia, Jibril. Satu malaikat pun disebutkan namanya juga. Tahu kita ini malaikatnya. Bersama dengan satu malaikat yang tidak disebutkan nama. Jadi di situ dalam perjalanan rohani seseorang, bila nak bergerak, dia perlu kepada 3 orang. Dan guru yang tidak disebutkan ini dikatakan oleh ulama sufi itu adalah guru rohani yang membimbing rohani seseorang untuk Isra, perjalanan yang mendatang. Sehingga nanti dia sholat, bila sudah sholat, maka ketika sholat itu ini dalam tasawuf dikatakan lambang kenaikan maqam seorang hamba. Jadi faedah tadi manizdadat ibadatu izdadat ma'rifah. Ma'rifatnya pasti bertambah dengan ibadah yang berdasarkan fiqh yang betul dan akidah yang betul.
Maka Nabi kita naik Mi'raj, langit pertama, kedua, hari naik. Maka ketika naik saja langit yang pertama, maka Allah naikkan maqam Nabi. Dia bagaimana dia itu sama naik lagi sampai Sidratul Muntaha, sehingga Jibril mengatakan naik ke wahai Muhammad, aku tak boleh naik lagi. Dan ketika Nabi kita naik di situ, naik lagi maqam Nabi, dikatakan malakiyatul fawqal malakiyah, kedudukan yang lebih tinggi daripada basyariyatul fil ardh, lebih tinggi daripada malakiyatul fis sama, itu malakiyah fawqal malakiyah, di martabat yang paling tinggi, sehingga Nabi menerima perintah sembahyang 50 kali sehari semalam. Maknanya ialah sembahyang ini dia ada kaitan yang sangat besar dengan kenaikan maqam seseorang sadiq. Maqam seorang hamba itu dia ada prestasi untuk menaik karena ibadah solat dia. Baik. Jadi kenapa pula solat ini sehingga Nabi dibersihkan, dibedah dia, dibawa oleh 3 malaikat, karena bersolat bersama ruh orang-orang yang beriman, dipertuntutkan dengan beberapa perkara yang sangat luar biasa, dinaikkan maqam Nabi sehingga sampai menerima perintah solat dan diberikan kepada umat. Artinya kalau ingin berlaku peningkatan dalam maqam seseorang salih itu, dia mesti sembahyang. Itu asasnya. Kenapakah sembahyang ini boleh menaikkan maqam seseorang? Itu berdasarkan kepada ilmu fiqh dan akidah. Macam mana ilmu akidah ini berperanan untuk menaikkan maqam seseorang? Sangat berperanan. Bagaimanakah kita boleh datang perasaan sayang kita kepada Allah dengan kita mengetahui Allah itu wujud, Allah itu ada. Saya tak nak bawa perbahasan yang mendalam tentang sifat wujud ini, karena satu kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Ghani An-Nablusi, ini tokoh Wahdatul Wujud. Dia kata ada perbezaan di antara wujud dengan mawjud. Yang wujud itu Allah, yang mawjud itu segala manusia. Baik. Jadi kalau itu Allah itu wujud, kemana lagi kasih itu bahkan kalau tidak kepada Allah Ta'ala selaku pencipta kita sendiri. Kita dengan anak kita tak cipta anak kita, tapi kita sangat sayang kepada anak kita, dan kita juga sayang kepada bapa dan ibu kita walaupun bukan pencipta kita. Apatah lagi kalau kita tahu yang kita ada pencipta, menciptakan mak ayah kita, menciptakan anak kita, sepatutnya dia lebih kita cintai. Dan adakah dia benar-benar wujud? Ya, dia bersifat dengan wujud. Wujud yang macam mana? Bersifat dengan tidak berpermulaan wujud Allah Ta'ala. Kalau begitu, adakah nanti akan berakhir? Dia pokok, dia tidak akan berakhir wujudnya Allah. Adakah sama dengan surga yang tidak akan berakhir? Samakah dengan neraka yang tidak akan binasa? Tidak, mukhalafah lil hawadits. Dia bersifat dengan sifat kesempurnaan yang ta'ala binafsi. Maka Allah itu tunggal, akhirnya tunggal pada zat dirinya, pada sifat yang ada pada dirinya, dan segala perbuatan itu datang daripada Allah. Dipakai tauhid zat, sifat dan af'al, terkandung dalam sifat salbiyah yang kelima dipakai wahdaniyah. Maka setelah zat, sifat, af'al, itu af'al ini ialah daripada Allah Ta'ala, maka di manakah tempat dipanggil tajadil af'al, tempat berlakunya perbuatan Allah, yaitu pada segala makhluk ini. Maka ini membuktikan tentang sifat Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat sama masa dan kalam. Jadi daripada sifat ini kita mendapatinya daripada tauhidul af'al. Maka af'al itu yang hakikatnya adalah daripada Allah, itu dikatakan tauhidul af'al. Bagaimana kita kata demikian? Karena kita memahami bahwa kamu fasil dan kamu tasil pada af'al. Jadi di antara af'al itu yang selalu jelas, yang selalu kita lihat pada ibadah sembahyang.
Kalau kita tengok contoh yang ini, pentas ini dipakai objek pokun atau pokun dalam bahasa pokun. Nah, pokun, dia pokun, maknanya duduk saja tak bergerak. Ada objek yang bergerak macam kipas, tetapi tidak memiliki pilihan. Pilihannya ada pada kita. Dia pun terbuka. Dan kita melihat kepada gunung, dia tidak bergerak pun. Kita lihat kepada awan, sesa bergerak, tak boleh duduk. Kita lihat matahari, dia kedua ikut naik, dia balik ikut naik. Memang tak pernah mungkin. Dia bongkar naik ke satu, dia pun tidur belah sana. Tetapi yang memiliki segala-galanya, kita kata pukul, yang tak pukul, yang mundur ke depan, yang berjalan ke depan, yang mundur ke belakang, yang melompat ke atas, yang turun ke bawah, cuma satu benda. Dipakai apa? Manusia. Kita sendiri. Maka kita ini ada kehendak yang boleh kita laksanakan. Matahari tidak ada kehendak yang boleh dilaksanakan. Pentas pun begitu juga. Maka oleh karena itu, yang difokuskan dalam ilmu tasawuf yang kasyafan ialah seseorang yang dipanggil insan atau manusia. Maka oleh karena itu, yang difokuskan kepada manusia ini menjadi mazhar tempat zahir af'al perbuatan Allah Ta'ala. Maka di antara perbuatan Allah ini zahirnya daripada sifat yang mana? Qudrat, iradat, hayat. Maka setelah sudah dijadikan tadi, Allah bersifat qudrat menjadikan kita. Allah bersifat iradat menjadikan kita sebagaimana kehendak Dia. Allah bersifat ilmu mengetahui setiap yang akan berlaku di kita dahulu, sekarang dan akan datang. Dan Allah bersifat hayat yang membuktikan bahawasanya Dia bersifat qudrat, iradat dan juga sifat ilmu. Maka setiap perkara yang terjadi pada diri kita ala sabili tajaddud, yaitu sentiasa berubah-ubah, itu ditangani oleh sifat qudrat Allah Ta'ala. Maka pergerakan nafsaran itu berlaku pada setiap saat, maka ditangani oleh qudrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini paham tak? Saya dapat tahu kau tu. Baik, saya buat contoh lain yang mudah. Saya rasa mudah aja, terlalu susah. Ya, contoh. Saya biasa buat contoh ini supaya kita senang paham. Contoh dia, kalau kita melihat dinding ini tuan, dia cat cantik. Nah, tapi tuan datang lagi 5 tahun tanpa dia cat sempurna, dia semakin mudah. Betul tak? Bila dia mudah, adakah setelah setahun menampak dia mudah? Tidak. Mudah dia berlaku pada setiap saat. Tapi tak nampak, kena terlampau sedikit. Kalau kita nak lihat macam mana, dah lepas setahun besok datang balik. Kita dah nampak, dah tak nampak cantik lagi. Sebab apa? Sebab cat nak mudah. Bila cat ini mudah, ada sebab kita jatuh setiap hari. Kulla yawmin huwa fi sya'n. Dia akan berlaku pada setiap saat. Artinya ialah Allah bersifat qudrat menentukan sesuatu pada setiap saat. Kan? Dia menciptakan sesuatu pada setiap saat, kekurangan, pertambahan dan sebagainya. Itu pada sifat qudrat. Dan Allah menghendaki dia berubah pada setiap saat sifat iradat. Dan Allah mengetahui banyak manakah perubahannya pada setiap saat dengan sifat ilmu. Ini kita katakan ini manusia dia salat, dia angkat tangan, dia rukuk, dia sujud, itu juga ada sabil tajaddud. Siapakah yang menggerakkan dia? Allah Ta'ala. Maknanya berlaku pergerakan pada setiap saat. Tangga saya terangkan pada saat ini pun Allah yang bersifat qudrat, Dia yang menggerakkan. Sebab itu dalam kitab ini, kalau saya nak bukakan jadi banyak lagi tentang af'alul ibad, itu perbuatan hamba. Dibahas karena sifat qudrat. Ada tuan-tuan, ya, bukanlah sibuk kita tauhid yang macam mana tombal nipis sekalipun dibahaskan tentang qudrat. Dia akan membahaskan tentang fahaman Jabariyah, Qadariyah, automatik membahaskan tentang af'alul ibad. Maka af'alul ibad ini ialah perbuatan-perbuatan hamba. Allah yang memilihkan, cuma nisbah kepada manusia ala sabil iktisab. Kalau berlaku kat dia, kita kata dia yang punya. Walhal Allah yang menjadikan.
Tapi kejadian itu jadi di mana? Terjadi pada seseorang. Maka nisbah kepada seseorang yang sebenarnya bukan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, difaham yang ini dulu. Dan Allah mengkehendaki setiap manusia menggerakkan pada setiap saat itu ada iradah Allah. Allah mengkehendaki dia sholat, dia tak sholat, Allah mengkehendaki dia bergerak tangan. Dia kata ada buat tak gerak tangan, relax. Orang yang stroke, dia tak boleh sembahyang seperti kita. Allah mengkehendaki cuma dia katakan sikit saja, itu iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iradah dia macam mana? Nak sampai ke telinga. Allah tidak izinkan. Allah izinkan setakat yang ini. Contoh, tapi Allah izinkan tangan kiri dia bergerak sampai ke telinga. Kalau dia ada tauhid itu dia merasakan bahawa iradah Allah terjadi pada diri dia pada setiap saat. Dan ilmu Allah itu terkait dengan diri dia yang dahulu, yang sekarang dan akan datang, semua sudah ada pada ilmu Allah Ta'ala, maklum dengan ilmu Allah dan tidak akan berubah pengetahuan Allah. Kalau boleh berubah itu pahaman Syiah dan katakan konsep al-bad'u bagi makhluk, bagi Allah Ta'ala. Tak ada bagi makhluk, tak ada bagi Allah itu, yaitu konsep al-bad'u, maknanya ilmu Allah sudah terbalik daripada pengetahuan. Tidak juga.